Ila qanoq ippa? Juullileqaaq. Aluu meeqqat, ullumikkut decembarip pingajuat. Meeqqat Samuel Kleinschmidt atuarfiata saavani pinnguartut naapippakka. Taava Salik, Salik aperissavara, ammartai ammarsinnaaviuk? Ja. Ammarniaruk? Ajunngilaq, ammaanngilaq. Filmiliortut. Ui. Tumammi taava imaqarpa? Sunaana? Maannakkullu ammartaa isiginnaartinnagu juullerpaluttunik qiortaalaariarta. Kutaa pisiniarfimmiittut. Immiffinnut qisussat puigorniartanngitsut amerlanerullugit sivaritsit. Qinertarujussuit. Kutaa borgmesteri. Kutaa iffiortoq. Juullernissaanut iffiorpit? Ilaana borgmesteri. Qarteraattut tamarmik ullumi maanga takkunissaat eqqaamajuk. Ullumi saffiup nersornaasiassani pisussaammagu eqqaamaqqinnaassavat. Aajuku qisussat amerlanerullugit. Allassappat, akilissappalluunniit. Allassapput. Aa, qujanaq. Borgmesterip umiarsuaa tusarfigineqarpa? Ilaannaami umiarsuatsialaga. Inuttut interessillu attataaralugu umiusimanissaa anilangatigaara. Ukioq manna juullimi nuannasinngitsuussaqaagut. Aa, taavami nuulluarna. Sivaarsinni susaarpinuna? Aa, tassaana tuniniaasartumit pissarsiara, juullimut una pinnersaatit Maassimmi Timullu tunissutissakka. Aasiit juullerpaluttut, allanut eqqarsaatiginngitsusi, pinnersaateqaakkit, ukioq manna juullimi nuannaartoqassanngilluinnarpoq. Hurtigt, op til nisserne. Ataatannguaq, pujortaa ilissimagunarpoq. Naa, tupaqaraluarpoq anaanannguaq. Imaassinnaavorli imasatsilaarsimasoq ikumajumanngiippoq. Karoline, kissarsuutaanni innermik atorsinnaagaluarputit. Kissarsuut kukulerpaa. Inneq ikumaannarsappat. Silassoringaaravit, ullumikkut taanna umisaarutigissavarput. Supilaaruk, taava uanga. Shh. Ilami peqateeqaruit iserput. Taava taakkua qarlortaat supiinnarunikku. Inneq qamigit. Qisussat qamigitsi. Alle fusse kapilami nusikorski. Uanga qateriartut naalagarsuartut. Saffiup Per illit kunngitta inuulluaqqutaa saqqummiortigujuk samit suliornerlutit innermik qamisaaneq pillugu. Qiianangaarami Louise. Inimi kiassaagama qamissimavoq. Qiianangaarami allaanngippoq Sibiriami illuikkap iluaniilluni. Sooruna aamma soorlu kissarsuit qisittornaarsimanngitsoq? Ila, maani aamma qiianassusia. Karolina! Maani aamma qamissimavoq, Karoline oqarfigisariaqarparput. Karolina! Aa, uanga unnassiisa pisuttuassaanga. Taama qiianartigisumik sulisoqarsinnaanngilaq. Karolina! Karolina! Kissarsuut suut piumajunnaaqaaq. Aa, ikmuhiunnaavippoq. Aamma una kissarsuup naamivik. Soorlu siku, allaanngippoq Sibiriami. Uanga taannaluunniit tikisimanngilara, kissarsuinnga qisuttoraluarpara. Karolinannguara, inni qamissimavoq, kukuqqittariaqarparput, aamma inimiittoq. Eqqumiikkaluassusia. Ikummarakkaluaqaaq, immaqaana nissiaqqat, immaqaana angakkuarneqarsimasoq. Angakkuarneqarsimasoq, uanga pisuttuarpunga. Qasaateqqilaassavarput. En, to, tre. Og hvis I ikke ved, som vi med julegrød og kage, så kan I tro, ja, så kan I tro, ja, så kan I tro, at vi skal give jer mange svære dage. Meeqqat, qarlortaa supisiuk? Putserit ajuissumik. Halifusi Kapilami Nusikowski. Qisussat uku qanoq ittup pisiniarfimmi pisimagikka, massakkut iffiorfimmi igalaavisigut pujorsuaq aniavoq. Severisen, Severisen, qisussat panertunik pisariaqarpunga. Pujoruni, pujoruni, ikumassanatillu. Suna? Ikuallat, ikuallat. Ikuallappoq! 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 Kikuallappoq, Karolina! Annilaanganak, annaatissavagit! Aamma maani ikuallattoqarpa? Ikuallattoqarpoq! Pujorsuaq takusinnaanngilisiuk! Qaami, tuavi, imermik, imermik, tuavi. Tulleriiaarlusi, tulleriiaarlusi. Nalunngisartukkut aamma ikuallattoqarpoq. Ikuallappoq, ikuallappoq, imermik, imermik. Aap, aap, aap. Maani! Hej, tuavi, tuavi. Niaqorneroqutiga, ulimaatiga, imaattukkut aamma ikuallattoqarpoq. Ullumikkut naamalerunarpoq. Pujortakuujuq. Aap, meeqqat, qarlortaritsi. Suli tuavippusi. Maannalu pikkunartortaanut. Gammel by, bedst iblandt byer, hil dig, du elskede stad. Trues min verden af skyer, Gammel By, den gør mig glad. Her mellem dale og banker, smiler din himmel så blå. Til roser i blomstrende ranker, Gammel By evigt bestå. Saffioq Per, maannalaarit. Qatserisartut naalagaattut, ullumikkut sapituliorsimanerit pillugu, kunngiminngaanniit saqqarmioq una tunniutequsaq, qatserissilluarsimavit tunniukkusuppara. Pinnersaassuaruna. Hermanninnguakkulu kakkaammi masassamaqaatsit. Qatserisartuni naalagaanni imermillu qamisaagaanni taama pisoqartarami. Taamatut masassaarnissaq pisariaqarami uffa ikuallattoqanngitsoq. Qatserisartut naalagaat innermik imermilluunniit issiisaqanngilaq. Kina oqarami ikuallattoqanngitsoq. Aa, kina, kina, soorlu Karoliina. Nå, Karoliina. Arnarsuinaasiit. Oqaluleeqqaat. Ateqqissillutit. Takuuk, aajuku isersimmatitit. Louise. Nalunngilara inuit qanoq oqalupallattartigisoq Gammel By.